Pada hari Minggu aku turut ayah ke kota, naik delman ku duduk di muka. Ku duduk samping Pak Kusir, sedang giat bekerja. Pegang tali kuda supaya baik jalannya. Titu tita, titu tita, tu tita, titu tita. Suara sepatu kuda. Mayuang, alah, alah, Mayuang. Hah, manggaliak cacing ni mandanga manyanyi dari tadi, Mayuang. Barantilah manyanyi lah. Amak ko, paruik nan retak disabuik pulo dek mandanga suaro buyuang bagaliak cacing tu. Tu ti ta ti tu ti ta ti tu ti ta ti tu. Hoi, tu ti ta ti tu ti ta ti tu ti ta ti tu. Hoi. Alah tu kecek den, barantilah manyanyi. Ancak ampek sabik rumpuik ang pe lah. Pado lamo bana ang di siko, maheboh ang, manggaliak-galiak cacing den mandanga lah manyanyi dari tadi. Iyo, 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 iyolah. Pe lah capek ambiak rumpuik jawi ang pe lah. Paniang den mancaliak waang dinyo. Iyolah, buyuang pai ambiak rumpuik lai. Alah, tak biar jo. Tu ti ta ti tu ti ta ti. Alah, diulang pulo. La ilaha illallah. Makanlah den santa dulu, paniang den ni. Nah, lai ado si Ja didango kiro mah. Ja, Inun coming. Si Ja cantik, manis, manja. Tumben-tumben ang ko ngecek den cantik. Ko lah ado lo mau ko, ko. Hah? Bantuak harimau. Ndak ado Inun ngecek ko bantuak harimau doh, Ja. Inun mangecek ko cantik, bilo lo Inun ngecek ko bantuak harimau. Walaupun bantuak ko memang bantuak harimau gitu kan, ndak ado Inun ngecek ko bantuak harimau doh. Tumben-tumben ang ko mangecek den cantik nyo den, Nun. Ko lah ado lo mau ko, ko yo. Ko lah ado lo mau ko, ndak ngecek ko, mangecek den bantuak harimau den santa ko lo. Mangecek en kau, manga kau, pasti ado mau kau kan? Oh, ado mau kecek kau. Apo mah, Ja? Ado bareh ko agak sagantang dulu, Ja. Bareh Inun abih di rumah dek ko, pinjam Inun bareh sagantang dulu, Ja. Lah tabaco isi utak ko. Ndak ado, ndak ado, ndak ado. Nan kapatang ko, ko solang tigo gantang sampai kini alun ko bayia lai doh. Lai ado bareh ko patang ko yo. Ah, lupo-lupo dek ko mambayia tu. Apo kecek ko, Ja? La ilaha illallah yo. Lah ponek den ngecek manorangan dari tadi. Ah, jo nyo ko leh. Ndak ado. Patang ko, ko lah manyolang pulo tigo gantang kan. Sampai kini alun ko bayia. Lai ado bareh ko patang ko ndak ko bayia ka den dulu doh. Ko balupo-lupo dek ko. Di baa dek pilik bana ko jadi urang kini, Ja. Ndak elok batetangga tu pilik-pilik lo, Ja. Jauah rasaki ko dek nyo. Tasarah ko ati kau. Sampik kuburan ko dek nyo kalau sampilik-sampilik model itu. Kuburan tu yo sampik dek ko. Nan lapang tu lapang bola, kena masajik dek ko. Ko yo bana lah barubah ko, Pak Inun. Ha, kalau ko mati arato ko sado indak doh kan. Pilik bana kau, paretongan bana kau samo Inun. Baru maminjam bareh sagantang Inun baru. Lah pilik pulo kau model tu. Sempak kalau kayo kau sapilik kariang bana kau, ko. Kan kau mati arato tu. Inun dak ka bakawan samo kau lai doh. Ancak Inun bakawan samo si Ros dek ko leh. Pilik bana kau, baparetongan bana samo tetangga sorang kau pilik pulo kau tu. Kan kau mati arato tu. Sungkalah dek kau arato kau tu sorang. Tasarah kau. Baru itu nah Inun salang, baru lah sapilik pulo kau tu. Apolagi kau ameh ka Inun salang kan. Ah, ndak buliah dek kau leh tu. Bautang kancang mambayia pamaleh kau. Baru maminjam bareh sagantang ajo ndak lo dapek dek kau. Nan ka kayo lah kau, ha, kayo barindak lah kau. Pilik kariang bana kau. Kuati kau lah kau, kok kanyo si Ros, kok nyo sia kau ka bakawan, tasarah kuati kau. Bantuak nak ka tasasak lo kau samo Inun kau mah. Baru manyalang itu. Cak di karajo lah paja kau kah. Tu rumah kau. Ayolah kau. Aku yo kurang aja kau yo. Ha, den kajak kau. Duit paja takajuik den. Ha, mati kau. Jatuah kau kan. Dapat ini.